Itanguriro ikigabane ca cumi na kane. Intambara y'abami. Mu gihe ca Amorafeli umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami w'i Elasari na Kedolawoma umwami w'i Elamu na Tidali umwami w'i Goyimu, abo bami bateye Bera umwami w'i Sodomu na Birusha umwami w'i Gomora na Shinabu umwami w'i Adima na Shemeberi umwami w'i Soboyimu n'umwami w'i Bera ariho Sowari. Abo bose bakoranira hamwe mu kiyaya c'i Sidimu, niho habaye ikiyaga c'umunyu. Bari bamaze imyaka 12 baganzwa na Kedolawoma, maze mu mwaka ugira 13 baragarariza. Nuko mu mwaka ugira 14 Kedolawoma n'abami bifatanije nawe niko kuza bazingazingira Abarefa muri Ashiteroti, Karunayimu n'Abasuzi, Ihamu n'Abemi, Ishave, Kiriyatayimu n'Abahori, babazingazingira iwabo mu mugamba Iseyiri, barabakinagiza babashitsa Eliparani hahereranye n'ubugaragwa. Barakevya bashika Eni Mishipati ariho Kadeshi, bazingazinga igihugu cose c'Abameleki bo n'Abamori baba i Hasasoni Tamari. Maze umwami w'i Sodomu arashikuka, bo n'uw'i Gomora n'uw'i Adima n'uw'i Seboyimu n'uw'i Bera ariho Sowari, batondera urugamba mu kiyaya c'i Sidimu barwanya Kedolawoma umwami w'i Elamu na Tidali umwami w'i Goyimu na Amurafeli umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami w'i Elasari. Abo bami uko ari 4 bagwanya 5. Kandi ico kiyaya c'i Sidimu cari cuzuye ivyobo vyimbwemwo kaburimbi, maze ingabo z'abami b'i Sodomu n'i Gomora zirahunga, zimwe zibikorokeramwo, izisigaye zihungira ku musozi muremure. Basahura ibintu vyose vy'i Sodomu n'i Gomora, n'ivyo baziga k'uburamuko vyose barigira. Bahitana na Loti umuhungu wabo wa Aburahamu yaba i Sodomu, hamwe n'ibintu vyiwe baraheza barigira. Aburahamu akura Loti mu maboko y'abansi. Haza umwe mu bahunze abibarira Aburahamu umuheburayo yaba iruhande y'ibiti vy'imyeroni vy'umwamori yitwa Mamure, mwene wabo wa Eshikoli na Aneri, kandi abo bari bifatanije na Aburahamu. Aburahamu yumvise yuko uw'iwabo yafashwe mpiri, ajana abanyarugo biwe bize kurwana bavukiye iwe 318, barabakurikira babahambiriza i Dani. Aburahamu ahenga mw'ijoro, abantu biwe abacamwo ibico, barabatera barabanesha, barabakinagiza gushitsa i Hoba ahahera ibumoso bw'i Damasiko. Agerura ibintu vyose, agarura n'uw'iwabo Loti n'ibintu vyiwe n'abagore n'abakobwa nabo n'abandi bantu. Melikisedeki asanganira Aburahamu. Atabarutse avuye kunesha Kedolawoma n'abandi bami bari kumwe, umwami w'i Sodomu amusanganirira mu kiyaya c'Ishave, nico kiyaya c'umwami. Kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu, umuherezi w'Imana isumba vyose, azana imitsima na vino. Ahezagira Aburahamu, aturagahabwa umugisha n'Imana isumba vyose nyene ijuru n'isi, kandi Imana isumba vyose iragahezagirirwa, yagushize abansi mu maboko. Nuko Aburahamu amuha ikigira 10 muri vyose. Umwami w'i Sodomu abarira Aburahamu ati ndekera n'abantu ibintu bitware. Aburahamu yishura umwami w'i Sodomu ati narahiye Uhoraho manitse ukuboko, niwe Mana isumba vyose nyene ijuru n'isi, yuko ntazogira ikintu na kimwe co mu vyawe ntwara, naho hoba akanyuzi canke akagozi k'inkweto, kugira ngo ntuzovuge uti ni jewe natungishije Aburahamu. Jeho ntaco ngomba atari impamba abantu banje bariye, n'abo twatabaranye ubagabanganye imigabane yabo, nibo Aneri na Eshikoli na Mamure, bo nibajana imigabane yabo.